Inggih, mangkin lanturang ring basa madya. Basa madya inggih punika basa Baline sane makanten sakadi basa alus, nanging wirasannyane kantun madya, santukan akeh kawangun antuk kruna-kruna alus madya. Basa madya yaitu basa Bali yang seolah-olah seperti bahasa alus, tetapi nilai rasanya masih sedang karena banyak menggunakan kata-kata alus madya, nika nggih. Nah, niki contone sampun. Nah, nika anggen ring basa alus. Sakemawon kabaos ampun, tetapi hanya diucapkan ampun. Inggih hanya diucapkan nggih. Nenten hanya diucapkan ten. Nah, nika sane biasa kapireng, itu yang biasa kita dengar nggih, tidak lengkap. Nah, yang tidak lengkap itu, tidak lengkap atau terpotong, nah, nika sampun sane kabaos basa madya nggih. Artinya tidak lengkap diucapkan, seharusnya alus tetapi diucapkan tidak lengkap menjadi bahasa yang turun sedikit menjadi bahasa madya atau sedang. Nah, catatan juga, ada beberapa kata dasar utuh yang memang nilai rasanya madya. Juga bisa karena penyesuaian adat setempat, nggih. Ada juga, nggih, wenten taler kruna sane kemulanipun yang memang sudah dasarnya bernilai rasa madya, kenten nggih, sakadi kruna ngajeng. Yen ikang singgih, yen ikang alus nika wenten malih alus nika, alus singgih ning ngajeng marayunan ngiunin, kenten nggih. Yen ikang andap ngajeng, nyak masih andap, kenten nggih. Yen ikang sedeng atau madya, sida taler nika sampun nggih ngajeng nika masih berada di beberapa tempat niki nggih, nika tergantung mungkin adat setempat taler nggih. Nika ada beberapa kata yang memang dasarnya nilai rasanya madya, sedang. Nah, malih pisan yen sampun tidak lengkap atau terpotong, nika dimasukkan dalam bahasa madya niki nggih. Bahasa madya puniki paling sering ditemukan nggih, pinih sering kakeniang, paling sering ditemukan, taler sering kanggen mabebaosan antuk semeton Baline sane durung pada kenal, sering dipakai dalam pembicaraan oleh orang yang belum saling kenal. Nggih. Sane ketah mabaos matiang jero. Tiang jero, kenten nggih. Tiang jero. Yen dumun nika nak kantun niki lumrah tiang jero. Jero-jero, tiang mataken jebos. Ring dija nika margi nuju Jatiluwih. Nah, nika nggih, tiang mataken jero-jero. Nah, nika tiang jero, kenten nggih. Yen mangkin kan ampun arang niki nggih, sudah jarang yang mengucapkan begitu. Pak, Pak, Bu, Bu, tiang mataken jebos, karena sudah diketahui yang dimintai bantuan untuk bertanya itu adalah yang lebih tua, dianggap bapak atau ibu, langsung nika, langsung dah dikatakan Pak, Bu, kenten nggih. Yen dumun, jero-jero, kenten nggih. Nah, tiang mataken jebos, nah, nika dumun. Nah, mangkin taler wenten kantun, sane kantun memahami, sane kantun ngresepang niki kantun nika matiang sareng jero, durung kenal. Yen sampun kenal, tiang jero nika bisa berubah menjadi mungkin bahasa andap kalau dia sudah akrab nanti, atau mungkin bahasa alus kalau sudah kenal, oh, ternyata dia adalah orang yang kedudukannya lebih tinggi. Oh, ternyata saya lebih di bawah. Menjadilah bahasa alus dan sebagainya. Kalau belum kenal, tiang jero, pakai yang sedang-sedang niki nggih. Nah, nika. Matur mangkin basa alus. Nah, niki basa alus niki nggih. Basa alus inggih punika basa Bali sane wirasannyane alus utawi nyinggihang. Bahasa Bali yang nilai rasanya halus atau meninggikan atau menghormati. Manut tata krama mabaos Bali, nah, menurut aturan dalam berbicara dalam masyarakat Bali, basa alus puniki kanggen mabebaosan antuk anake sane linggihnyane sor ring sang singgih. Basa halus menurut aturan di Bali dipakai oleh orang yang tempatnya lebih di bawah, kedudukannya lebih di bawah kepada orang yang kedudukannya lebih di atas. Niki nggih. Élingang nggih, kedudukan di sini maksudnya status sosialnya dalam masyarakat Bali nggih. Nah, niki dari bawah ke atas menggunakan bahasa alus. Nika nggih. Nah, nglantur mangkin ingetang niki gambarnya nggih. Sang sor majeng ring sang singgih patut nganggén basa alus nggih. Contoh bebaosan nganggé basa alus niki nggih. Atur parekan ring raja. Nah, parekan niki betén. Nah, nggih, raja niki pasti beduur. Nah, dadosna parekan niki nganggén basa alus. Atur panyeroan ring patih. Panyeroan nika betén, panyeroan nika pelayan wanita, nggih, pelayan jenis kelamin wanita. Kalau parekan, pelayan jenis kelamin laki-laki, nggih. Panyeroan ring patih. Panyeroan betén, patih nika kedudukannya lebih tinggi, panyeroan mabasa alus. Murid ring guru, murid nika posisinya lebih di bawah, guru lebih di atas, mabasa alus. Pegawai ring pejabat sama, karyawan ring atasan, pateh. Nika nggih sudah dipahami. Nglantur mangkin, basa Bali sané wirasannyané alus puniki malih kapalih dados tigang soroh. Nah, basa alus puniki lagi dibagi menjadi tiga jenis, yaitu basa alus singgih. Singgih nika artinya atas, basa alus sor artinya bawah, basa alus mider. Mider artinya maidehan atau menyebar, bisa ke atas, bisa ke bawah. Nika nggih. Berarti basa alus nika wénten tiga. Alus singgih, asi, alus sor, aso, alus mider, ami. Nika nggih. Nah, ring SMP dumun mangda ten bingung, mangkin uratiang niki becik-becik nggih. Nglantur mangkin basa alus singgih dumun. Basa alus singgih inggih punika basa Bali sané wirasannyané alus saha kanggén nyinggihang sang singgih sané kairing mabaos utawi sané sedek kabaosang. Basa Indonesia nggih. Basa alus singgih, yaitu basa Bali yang nilai rasanya halus dan dipakai untuk meninggikan orang yang kedudukannya lebih tinggi, yang diajak berbicara, nggih, atau yang sedang dibicarakan. Nika nggih. Nah, untuk lebih jelasnya, mangda sayan-sayan ngresep, niki cingakin ring gambar nggih. Ada orang yang kedudukannya di atas, ada orang yang kedudukannya di bawah. Nggih. Basa alus singgih, nah, digunakan oleh orang yang kedudukannya di bawah membicarakan tentang hal-hal yang dimiliki oleh sang singgih ini. Nggih. Nah, lingkaran ini adalah mengenai siapa, pembicaraannya mengenai yang singgih. Nah, maka sang sor menggunakan basa alus singgih jika membicarakan orang yang singgih ini atau jika membicarakan orang yang singgih yang sedang dibicarakan. Oke, lingkaran ini artinya membicarakan perihal orang yang singgih. Oke. Nah, berarti sang sor puniki nganggén basa alus singgih. Alon-alon nggih. Nah, mangkin lanturang dumun. Wangsa jaba sané mabaos ring triwangsa utawi maosang indik triwangsa patut nganggén basa alus singgih. Nah, pateh sakadi wau. Wangsa jaba niki, nak sudra niki wangsa jaba, jaba niki artinya di luar. Nggih. Di luar istana yén cara dumun. Yén dumun di istana kan niki Brahmana, Ksatria, Waisya. Dumun yén di luar sudra atau jaba. Nah, wangsa jaba mabaos ring triwangsa patut nganggén basa alus singgih jika membicarakan hal-hal tentang yang singgih ini. Nah, niki tanda lingkaran niki nggih. Jika membicarakan tentang hal-hal yang singgih ini, maka yang sudra ini mabasa alus singgih. Contoh, Ratu Déwa Agung Makadi pranagata nadaksara Cokor I Déwa ngesengin sikian titiang, mangda titiang pedek tangkil rahinané mangkin. Samaliha sapamedal Cokor I Déwa makanten ucem remrem tatwa wedanan druéné, tan péndah kadi sekar pucuké kaulet. Punapi menawi wénten sané sungsutang Cokor I Déwa ring sajeroning pikayunan? Inggih durusang Cokor I Déwa mawecana mabaos ring panjaké sami. Nah, nika omongan yang di bawah kepada yang di atas. Basa alus singgih, nggih. Ampun alon-alon. Nah, mangkin basa alus sor. Basa alus sor. Basa alus sor inggih punika basa Bali sané mawirasa alus, kanggén ngesorang raga utawi ngesorang sang sané patut kasorang. Artinya, basa alus sor adalah basa Bali yang nilai rasanya halus, dipakai untuk menurunkan posisi atau merendahkan hati, merendahkan diri, tapi bukan rendah diri, nggih. Merendahkan hati atau merendahkan diri, merendahkan posisi, atau menempatkan kedudukan seseorang menjadi halus bawah. Menempatkan kedudukan seseorang lebih di bawah, tetapi tidak menghina, gitu, nggih. Membawahkan posisinya, tetapi tetap juga dihaluskan. Makanya ada alus sor, alus untuk yang di bawah. Di bawah juga perlu halus, di atas juga perlu halus. Kalau di bawah bukan berarti menghina, bukan. Menghaluskan yang posisinya lebih di bawah. Nah, nika kirang langkung artiné nggih, nika perlu penyesuaian, Bapak mengira-ngirakan artinya seperti itu. Nah, untuk lebih jelasnya, niki wénten malih kasus, ada orang yang statusnya di bawah, ada orang statusnya di atas. Nah, beberapa orang niki nggih. Nah, orang yang di bawah ini akan menggunakan bahasa alus kepada orang yang di atas dan menggunakan bahasa alus singgih jika membicarakan yang singgih. Tapi dalam hal ini, orang yang di bawah ini akan menggunakan bahasa alus sor jika membicarakan orang yang sor ini atau orang lain yang dianggap sor juga. Nika nggih, lingkaran ini artinya membicarakan perihal orang yang dilingkari. Berarti sang sor puniki nganggén basa alus sor, mengatakan dirinya atau mengatakan diri orang lain yang sama posisinya di bawah dengan dia. Ampun nggih, yén sakadi wau, yén alus singgih, jika membicarakan sang singgih, jika sang singgih ini dilingkari, berarti yang sor ini menggunakan bahasa alus singgih. Jika lingkarannya di sini membicarakan orang yang di bawah, berarti sang sor ini adalah berbahasa alus sor. Sapunika nggih. Ngalusang ané betén. Nah, niki nggih, menghaluskan yang di bawah, alus sor. Nah, begitu juga dengan yang diajak bicara atau membicarakan orang yang di bawah yang setara dengan dia yang di bawah. Nika nggih. Basa alus sor, nah, sang sapasira ugi sané sedek mabaosan ring bebaosan pakraman, patut ngesorang raga nganggén basa alus sor. Dalam penyampaian resmi, misalnya rapat nika nggih, pembicara harus merendahkan diri atau merendahkan hati dengan menggunakan bahasa alus sor. Harus merendahkan dirinya, membuat posisinya lebih rendah, ngéten nggih. Karena di depan umum atau ranah resmi. Nah, nika nggih. Nah, nglantur contoh basa alus sor. Niki ngomong di depan orang banyak. Ida dané sané baktinin titiang, sadurung titiang nglantur matur ring ida dané sareng sami, lugrayang riin titiang nyinahang déwék. Mungguing wastan titiang I Wayan Jatiasa. Titiang wit saking Banjar Tuminggal, Désa Tiing Tali, Kecamatan Abang, Kabupaten Karangasem. Titiang manyama sareng lelima, samaliha titiang durung madrebé somah. Nah, nika dia ngomong, orang yang sor ini ngomong, membicarakan dirinya menggunakan bahasa alus sor di hadapan orang banyak. Niki sang singgih niki kita anggap orang banyak. Ada yang singgih mungkin, ada yang jaba mungkin, ada yang triwangsa dan sebagainya. Nika nggih, nika basa alus sor. Nah, mangkin basa alus mider. Mider maidehan. Basa alus mider inggih punika basa Bali sané mawirasa alus, sering kanggén mabebaosan sajeroning peparuman matur-atur ring sang sareng akéh. Basa alus mider yaitu bahasa yang bernilai rasa halus, sering digunakan dalam penyampaian forum, rapat, atau sejenisnya yang melibatkan banyak pendengar atau audiens. Menggunakan bahasa alus mider. Bisa ke atas, bisa ke bawah. Alus mider, alus maidehan, alus di atas, alus di bawah. Yang di atas kita haluskan juga, yang di bawah kita haluskan juga. Nih, nggih. Nah, mider artinya maidehan, bisa menék, bisa tuun. Contoh kasus lagi, niki wénten contoh sang singgih, orang yang kedudukannya di atas, beberapa orang, banyak orang, nggih. Taler wénten sané sor, beberapa orang. Nah, yang sor ini akan berbicara menggunakan bahasa alus, pasti ya, pasti. Nah, pembicaraannya mengenai perihal orang yang singgih dan orang yang sor. Semua kena. Orang yang singgih kena, orang yang sor kena. Nah, itulah maksudnya basa alus mider. Mider ke basa alus yang singgih juga kena, yang sor juga kena. Jika basa alus singgih sama dengan basa alus sor, itu disebut basa alus mider, midehan, bisa di atas, bisa di bawah. Lingkaran ini mengenai yang di atas dan yang di bawah. Nika semua kena, nika, nggih. Nika alus mider. Alon-alon, nggih. Nah, niki mangkin bebaosan alus mider ngenénin sang mabaos miwah sang sané kairing mabaos. Sakadi gambar sané wau. Nah, bebaosan alus mider mengenai sasarannya adalah pembicara dan yang diajak bicara. Semua kena. Dia kena, dia di bawah kena, yang di atas juga kena. Atas bawah kena. Nggih. Kruna pangentos sané kanggén lumrahnyané kruna iraga utawi druéné. Kita, nggih, kata yang bisa dipakai kita, karena saya kena, yang diajak bicara juga kena, kita. Makanya Bapak lingkari dua-duanya, atas kena, di bawah juga kena sasaran, nggih. Nika alus mider. Contoh mangkin, nggih. Mangda sayan-sayan kresepang. Inggih, Ida Dané krama banjar sané dahat wangiang titiang, duaning panemaya sampun nepek ring sané kacumawisang, ngiring mangkin kawitin peparuman druéné. Sakéwanten sadéréngé ngiring sinarengan ngastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa nunas pasuécan Ida mangda asung ngicénin iraga karahajengan, gumanti napi sané pacang kabaosang malih jebos prasida sidaning don miwah labda karya, ngiring nyakupang kara kalih saha ngujarang pangastungkara Om Swastiastu. Nah, nika bebaosan alus mider oleh pembicara. Nah, kalau menjadi pembicara di depan orang banyak, pasti sudah mengambil tempat memposisikan diri di bawah, nggih. Nah, kemudian yang diajak bicara dan dia sendiri, semuanya kena. Nah, semuanya dilingkari. Untuk dia dan untuk yang diajak bicara juga kena. Nika alus mider, nggih. Nah, nika pepalihan anggah-ungguhing basa, nggih. Sakadi sané wau wénten sané kabaos basa kasar, basa andap, basa madya, miwah basa alus. Nah, kasar nika wénten kalih, kasar pisan, kasar jabag. Alus nika wénten taler iwau tiga, nggih, alus singgih atas, alus sor bawah, alus mider bisa atas bisa bawah. Nggih. Nah, untuk pelajaran kruna, anggah-ungguhing kruna ring video sané pacang rauh niki, nggih. Inggih dumugi wénten pikenohipun diastun akéh niki, nggih, Bapak nlatarang wau dumugi kresepang, ampurayang taler yéning wénten iwang. Sujatiné niki yén maosang indik basa Bali, karena mengandung nilai rasa nika nak méweh pisan, nggih. Harus bisa merasa-rasakan nilai rasa dalam bahasa Bali itu. Untuk itu, lebih banyaklah berpraktek dalam kehidupan menggunakan bahasa Bali, terutama lagi kalau sudah SMA menggunakan anggah-ungguhing basa yang baik dan benar, nggih. Nggih. Dumugi wénten pikenohipun malih pisan, yéning seneng, dados dados like, yéning ten seneng, unlike, jempol ke bawah. Subscribe, sané sampun subscribe, suksma, komentar dados, wewehin komentar, menawi wénten sané kirang atau iwang atau salah, boleh diperbaiki niki, nggih, ngiring sareng-sareng melajah. Nggih, sapunika puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.